Maria jest cała owładnięta miłością do Boga. W przeciwieństwie do nas, jej największą ambicją, pierwszym pragnieniem serca był sam Bóg. Ona rozważała Boże tajemnice, kontemplowała Boże dzieła, jakie dokonały się w niej samej i wokół niej. A to prowadziło jej miłość od Boga samego do miłowania, do troski o człowieka. Czyż nie dzieje się tak, kiedy śpieszy do Ain Karem, do Elżbiety? Tak ukazuje nam to Ewangelia, opisując, że zaraz po zwiastowaniu Maria udaje się w drogę, żeby posłużyć podeszłej wiekiem krewnej Elżbiecie. Przecież łatwiej było jej zostać po tak doniosłym wydarzeniu, sama będąc brzemienną w Nazarecie, niż udawać się w daleką drogę. Można powiedzieć, że jej pierwszym czynem, zaraz po tym jak stała się Matką Boga, był czyn miłości bliźniego. My, nasz różaniec, możemy z Maryją zamieniać w wyraz naszej troski o człowieka, o bliźniego. Z nią razem uczymy się dbać o drugiego człowieka, co przychodzi, a właściwie co jest przy nas, co szuka naszego umocnienia. Odnajdujmy tych, którzy potrzebują naszej miłości. Maryja stoi na naszych drogach i dyskretnie, z właściwą sobie delikatnością pomaga nam. Jest przy nas i bardzo uważnie, jak w Kanie Galilejskiej na weselu, pragnie zaradzić naszym problemom, różnym trudnościom. Ona widzi nasze zakłopotania, tak jak widziała zakłopotanie nowożeńców na ich weselu. Stara się zaradzić nam z matczyną dyskrecją. W naszej różańcowej drodze módlmy się słowami świętej Katarzyny ze Sieny. Sprawo, Maryjo, abym nigdy nie utracił z serca, ani z pamięci, ani z duszy tej myśli, że zostałem Tobie poświęcony i ofiarowany. Spraw, abym nie stał się niewdzięczny, abym nie zapomniał, że Ty nie wzgardziłaś moją prośbą, lecz owszem, że ją przyjęłaś łaskawie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinie śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia. Pomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.